Awle, tuini ah PageMaker, Adobe PageMaker 7.0 ihsin newspaper kan ti kei cu, Daily News ti bang pawl, India Times, Myanmar si le Myawaddy ti vek lai kan neih mi ah hin ka theih sual lo si le Chindwin Today ti pawl kha rak um dah in ka thei, ka theih sual khal in rak thei thiam uhla. Cu lo si le Nitin Thuthang timi Salai D.L. Senling ih a rak tuahmi kha Nitin Thuthang kha rak um dah Lai rawn ah kan ti kei cu. Cumi pawl kha a si, amah lawngte edit dan hi a bang aw cio lo ih, offset kan nei tum lo a si ahcun malte phuahcop deuh tla ih edit a theihmi a si. Amah lawngte tuizan caan ah, India pawl in ziangtivek an rak hmang. Cule a bang aw lo ih newspaper hi, journal a um ih public news ti bang pawl tla kha um ih, kha bang pawl kha a size a bang aw lo ih, cun ah hinah video ah hin a tawi ka run share ding ih, hi bang pawl hi broadsheet kan timi pawl hi an hmang tam ih, tabloid an timi pawl khal hi hman tammi a si. A hnuai pahnih hi cu hman tam tuk lo a si ih, mah lawngte ram tinah kan hman dan size a bang aw lo ih, cumi te cu hinah zuk hmangin ka run tarlang duh ih, himi zuk hi video ah tla rei deuh run langter ka tum ding. Cumi si tikah himi ah hin kan theih dingmi cu inches ih kan thei si le cu 1522.75 si ta ih, millimeter ih kan tah duh si 381 le 578 millimeter si mai. Cun tabloid an timi ah khan inchi 11 le 17 a si ta ih, mangte himi hi exactly tengteng ti um lo ih, India Times ti pawl le Ci-hmung Myanmar Alin ti bang pawl khi an size malte bang aw lo ṭheu ih, cumi te cu a ciah ciah in an hmang ṭheh lo timi te kha cu hi video rak thlirtu in rak theihsak uhla. Cule Tarinsa News, newspaper kan edit tikah mitui size kha va zoh ṭhim ding si thlang. Cutikah a olsam zawng in inchi 11 17 kha kan hmang san ding ih, Control plus N shortcut. Cun hinah khan legal a um ih, letter a um ih, tabloid a um ih, hi a si hngal. Tarinsa size. Mangte khang kha a ciah ciah kan hmang duh lo a si le, ziangtivek in kan hmang thei ti si le, tuah hi tawk ih broadsheet pawl ah khan 15 into 22, 7, 5 kha kan hmang duh si le, hinah khan a um maw ti kha kan zoh thei. Magazine size ah a bang aw nawn lo. Khatiak tete kha um, amah lawngte khang kha PageMaker a thei cia hrangah cun buai ding a um lo ih, magazine ti ruah khan magazine va hril theih cuang lo. Cumi kha olsam zet ih kan hril duh si le, hi tawk ih a size um cia lomi a si ahcun 11, sorry, 15 into 22.75 a si le cu, hinah khan 15, 22.75. Khati ih kan va hman tikah paper size kha original si nawn lo in custom size tin a ra thlang ding, kan okay ding. Cucu paper kha custom tuah dan si. Amah lawngte hi kan paper kha a sinpi lo ih, ziangmati a rem lo si le cu ziangtin kan rem ding ti si le, PageMaker lesson a hmaisa video ah khan paper rem dan a um ih, document setup ihsin kan rem thei. Hinah ihsin khan, hinah khin tabloid kan timi kha a hman theih. Cucu si mai. Amah lawngte paper kha a tung le a phei a um ih, khami sawhsawh cu document setup ihsin a rem theih ringring timi kha kan zoh ding ih. Cuticun himi hi a phei zawng in rak rem bang sehla, a phei le tung kha cu buai ding a um tuk lo ah ngai sehla. Cumi si tikah kan zir zomi lesson 10, a hmaisa ih video ka upload zomi lesson 10 um ih cumi pawl ah paper rem dan, cule column ṭhen dan, text edit dan ti pawl, drop cap pek dan pawl, number pek dan pawl, zuk thun dan pawl hmuahhmuah kha a hmaisa lesson ah um ih a zoh ngah lo kan um pang a si le video hmaisa ah nan rak zoh thei timi te kha ka run rel duh ih, cule hinah hin kan theih dingmi cu newspaper kan edit tikah permanent in column cu zat ṭhen ding ti a um lo. Hinah hin daily newspaper a simple ka run ti lang ih, hinah hin column thum paper a bil tikah lehlam ah pathum, lehlam ah pathum a um. Kha thotho in upama thil dang khal in tawkah hin kan zoh ke, a fiang lo khal le kan edit tikah lang ding. Hinah hin paper cahmai khat ah column panga ṭhen tla an um. Cuvek a si tikah hinah khan malte danglam deuh mi kha newspaper ah lang tum deuh an duhmi, thupi deuh ih an ruahmi pawl kha an ti tum ṭheunak kha cu amah editor pawl ih idea a si. Cumi cu ziangtin kan edit thlang ding ti si le cu hihi paper pakhat rem dingin von ngai bang uhla a tungin ka ret ding ih himi hi paper pakhat hrang sisehla, cucu ziangtin kan tuah ding si, pahnih kan duh si le cu paper lak dan pawl, lak bet dan pawl kha a hmaisa video ah ka tuah zo. Cucu si a awlsam bik ding ahcun pakhat a simple te tuah ciami le idea cia ka nei lo ih video ka edit ciamco nawn lo ding ruangah ka edit mi bar kha ka run lang tumter deuh ding. Lai si ruah lai in ka run ding ih nitin thuthang si bang sehla, khami cu salung a thleng dan kan thiam zo ih salung kan thleng duh si le cu Control plus Shift plus greater than kha tihtumnak. Control le plus le C, Control Shift plus C kha center retnak. Kha kha hihi nitin thuthang a kawng sian ding si bang sehla. Cuvek thotho in idea tampi um tikah himi hi mi ṭhen cun thuthang kan ngan tikah, nitin an suah ni, ni thla um ih, volume zatnak ti bang pawl kha um, cule number an pe ding ih, cule tarinsa ahcun theih dingmi cu cozah ih theihpinak registration number ti pawl tla kha a um ding. Khang pawl kha cu editor pawl cun theih tlangpi a si tikah himi hi a si thei bikin, a rang bikin video tawi kan duh tikah a simple menmen run edit dan kha ka run rel ding ih, paper size kan theih zo cun thil har tuk um lo. Nakhan cahram hnuai ah ziangvek a tuah ding timi kha. Idea hi cu mah le thiam dan ih suah ih tuah ding a si. Mah lawngte thil dangdang, registration number ti bang pawl le ziang kha le bla bla bla. Thil dangdang kha cu mahte bet theihmi si. Cule PageMaker ah malte a tawi in ka rel dah ih, nahin ca kan ngan zo tikah a hranpai ca kan ngan duh sal si le a te deuh in hitihin mahten area kha chiah theih. Mawi tukin ka run edit lo ding. Zirnak a si tikah video sau hi zohman kan zoh peih lo tikah Video a tawi thei bik ih run tuah ka zuam ding ih. Tikhan si bang sehla, a tlangpi in news kan edit thlang ding si le, column ih a zat kan ṭhen ding timi kha thupi thlang tikah layout ah column guides ah number of column ah paper a tum pami panga in ka ṭhen san ding. Cun a karlak kha duhduh tiat a tuah theih. A tum deuh men thei. Tikhan a si thlang ding. Cuticun ziangtivek ca kan tuah thlang ding ti si le cu ca kan vun ngan thluh cawk lo ding tikah a um ciami malte computer ta ka run hmang men ding ih. Control A, copy all, Control le C, copy. Ka project ah ka run thun ding ih. Control le A, Control le Shift le J kha justify si bang sehla. Khati khan ca kha kan nei zo ih. Hinah hin thuthang thulu pakhat a ra peh ding ih. Mah lawngte khami ah khan kan theih dingmi cu thuthang a si ahcun thuthang hmuahhmuah kha 100 ah 100 kan ngan ṭul ih edit sal a ṭul ding ih editor thiam a si le thuthang zoh a nuam ih. Cun hinah hin ziang kha kan theih ṭul ti si le a hmaisa a relmi ka nei zo ih himi ah malte thupi deuhmi mitin ih von zoh khal ih milar deuh zuk a si tikah hi pa in ziangvek a rel, cu pa in cutin ziangvek a rel ti bang pawl ram hruaitu cu vekin zovek an rel timi kha thupi deuh ih kan ngai si le kan duhmi column line kha ti kau lo le pahnih khal a lak kop theih. Cun ti kau deuh khal a thei ih cumi cu column a ṭhentu ih a duh dan in ṭhen dan kha a um ih cumi cu mah le thiam dan ih ṭhen ding a si ih kei cun a simple theinak bik ah UU tein ka tuah ding ih cumi ahcun ca kha ra um thlang ding. Upama hinah hin thukhat cem bang sehla kha cu a cem dan cu nan duhduh nan tuah thei. Idea tampi um thei, line tla nan tuah thei, cun hinah thulu dang. Cun cuvek thotho in hinah khan a feh vivo thlang ding. A feh vivo thlang ding tikah tui ka copy dan vek cun nan rak tuah ve lo ding. Hi cu zirnak a si tikah ca ngan ciami si bang sehla ti ih ka tuahnak a si. Cun khati khan zuk kan thun duh si le file ah place. Kan computer tin ih kan zuk neihmi kha bong lo ding ih thil pakhat khat, zuk pakhat khat ka la ding. Mitui ka thunmi kha a ngah lo, a san cu a support lomi si. Thil zuar a si tikah vorhlam deuh kan ret ding. Cucu element ah text wrap kan tuah ding ih khati khan thuthang kha kan tuah thei. Cui thuthang cu kan edit tikah kan theih dingmi cu a hmaisa bik ah a lenglam, a cemnak lam kan ti kei cu a lenglam si lo, a cemnak lam ih edit loin a hmaisa lam ihsin kan edit ding. Ziangahtile hmaisa lam ih kan edit lo tikah ziang ha buai thei ti si le ca kha kan ngan peh thluh tikah hi tawk a hram kan ti kei cu canetnak ihsin khan column kha peh thluh ih a feh ding tikah hi tawk ihsin vorhlam ah column kha a ṭhen ke a va sawh kang vivo ding. Cumi te cu fimkhur a ṭul. Curuangah tarinsa kan edit tikah manhlap tuk ih a thupi mi vorh lamta, hi lamta, ne lamta ih va edit ciamco kha a ci lo. Curuangah hmaisa hmaisa ihsin kan edit ding. Hinah khan upama himi computer, tulai ah computer a sang bik ziangvek a suak ti bang pawl news si bang sehla, khati khan edit ding si mai. Cun upama hi thu pakhat hi a cem si le a cemnak hmun ah khan sapaih kan chia ding ih a cem dan mawi deuh kan duh si le line dang tla kan tuah thei. Khami line cu a hmaisa video ah element ah stroke kan tuahmi ah khan a um zo. Cuticun tarinsa kha kan edit thei ih, cule tarinsa tamtak ih kan hmuh ṭheumi cu hinah a net lamah classification a um ih thil zuar duh ti vek, cawngia-sa ti vek, zirnak ti vek a um a si le cuang bang pawl cu lead down kuat sungah khan khala kan pe ding ih, cuih khala cu kan duhmi kan va modi sal ding. Hinah khan ziangmi um thei ti si le, Mizoram ah khin ziang ha um ṭheu ti si le, dawrkil, fala, mamawh ti vek um. Nunau kum upa tuk lo. Mi rinum. Mamawh a si. Kan dawr ah, dawr hmin cu a ziang khal va si sehla, hlawh cu relrem awk ding a si, si bang sehla. Khati vek ih cawngia kha a kap ah kan thun duh a si le, cawngia kha va bet thei. Cun computer class ti vek, zirnak English speaking, Hindi speaking ti pawl, Teo Bataska tin chia ih ti vek pawl kha khang ih cawngia va bet thei si. Amah lawngte cawngia hi tarinsa ah hin cawngia duhduh ih va ret theih lo ih a size ti bang pawl a um ih, cumi size, cumi size, zung cu zat, zung cu zat a si le a man cu zat timi te cu anmah in ret an nei. Cucu tarinsa release tu ih hnen ih va suh theih thil a si ih, cuang pawl cu mah le remdan ih thuthang print tu ih suh dingmi a si. Cucu hitihin olsam zetin video edit sal ṭul nawn loin direct in daily news kan ti pawl, cun journal kan ti pawl, khang pawl kha edit dan a si. Amah lawngte hi ai mawi cun a edit theih ko nan tuizan caan ah zircia zomi lesson hlir a si tikah hi bang pawl kha kan theih kohnak dingah video tawite ka run tuahnak si, ka lungawi.